Amores, ¿cómo están? Espero que súper bien. Dios los bendiga. Hoy vamos a hacer una deliciosa sopa de osobuco. Aquí los tenía en la olla. Aquí ya he pelado papa, los tomates y cebolla larga. Aquí los eché. Voy a hacerlos así. Este es el menú de la ensaladita. Deliciosa. Y así va la sopa. Tomate y cebolla, todas las verduras. Después que las cociné con la sopa, comencé a licuarla después. Y aquí ya había quedado hoy la ensalada, la sopita de osobuco, le eché cilantro, deliciosa.